Out. Poin 2-0. Tiga bola. Satu, dua. Tadi sih main sih bagitu. Itu namanya smash. Weh, smash silang itu, smash silang. Bukan. Poin, 4-2. Tiga bola. 3-4. Sama tadi sama. Lima bola, 5-3. 6-3. Poin. 7-3. Kasi di situ saja, menang sudah tu. Kasi baju merah sa. Tiga bola. 4-7. Masuk. Oh, pancuri nih. 8-4. Out. Out. 9-4. Aduh. 10-4. 11-4. 12-4. 13-4. Lima bola. 5. 6-13. Bola. 8-6. Ayo, konsen, konsen. Bola tidak. Cukup. 8-16. 9-16. Siap, siap, siap. Capek, siap. Bebas, bebas. Pindah bola. Bebas, bebas. 18, 11. Roba, roba, roba. Roba, roba, roba. Rugi e. Roba, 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 roba. Jauh skali e. Bisa, bisa, balas, balas. Beta deng Mancis. Oke, setuju. Beta deng Mancis. Setuju, setuju. Cari yang kuat-kuat, lawan beta deng Mancis. Jang angka talalu barat, kaki tamang. Dua kali lagi. 52. Dibuka 22. Baik. Dibuka 22. Poin, dibuka 22. Poin, 22. Ya, ya, santai. Dua. Bagus sih. 24, 20. Bola. 21, 24. Poin. Itu rugi tuh. Menang tinggal lawan beta, Rens. Menang tinggal lawan beta, Rens. Pak Rens, eh? Masih bisa lai, satu kali. Eh? Lai satu kali lai. Apa dia pung jadwal? Pulang tetap, eh. Udah bagini, mama sini tetap di kain saja. Udah macam bagini nih. Abis mandi, makan kanyang, eh. Masuk lai, mama sudah kain. 25, 24. Roba, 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 roba. 26, 24. Nonton. Cari kacamata dulu, Bang Ciong. 25, 27. Bola. Oke. 2827. Akang pake rem. Woi. 2928. 30. Pancuri lai. Au, salah kamar. Salah kamar, salah kamar, salah kamar. Salah kamar, wasit. Salah kamar. Salah kamar. Salah kamar. Wasit. Wasit yang terpengaruh memang wasit. Ah, bagitu ya kas los. Tekan, tekan, batul. Los. Ini nae di dunia, di semua dunia tuh. Semua negara-negara di dunia nonton semua nih. 3230. Seng tau, seng dapa lia, Om. Dia seng dapa lia. Orang sampe lagi, balik blakang. Orang sampe balik blakang, dia seng dapa lia. 3132. 13. 3331. Bola kirim. 3233. Tadi kalo bagini baru mati. 3432. Serak, serak, serak. Ini kalau pada kita nanti. Ya, maksudnya apa, lo? Ini begini. Tambah begini tuh. Si begini nggak boleh begini. 3334. Tembak. 35. 35, 33. Woi, sini buka kamera lai. Katong su baru bayang 18 tahun. Baru pernah minta izin, 18 tahun. Dari wasit. Wasit yang main, Mas, minum, minum tuh. 35, 33. Bagus. Trolet, trolet. 35 sama. 13. 36, 35. Trolet, trolet. Padahal su, apa punya trolet? Om, trolet, om, om, trolet. Sini. Nah, kalo seng biru merah, om. Ada dua sesama. Ini, laki-laki. Laki-laki tidur di jalan dua-dua ni. Kalo di rumah dong, apa punya, "Oh, mama tidur, mama tidur." Kayak di luar itu trolet. Siap, 36, 35. 37, 35. Gila jauh. Bola. 36, 37. Panjang. Yang tadi bola out, 38, 36. Bola. 37, 38. Jauh dulu, aku ambil posisi dulu. Kacang, kacang. 8. Kaka, 42 kamuka dia punya. Nih. Agak susah kan? Iya. Nomor 1 berapa? Out. Semula. Masuk saja, 39, 41. Tiga saja. Out. 40, 41. Dia taruh, harusnya sapa ni taruh? Tuh. Weh, wawancara lo, wawancara lo, Kak. Ah, seng ada lai, su abis, seng ada lawan lai. Seng ada lawan lai. Tanggapan Anda mengenai permainan tadi? Permainan tadi luar biasa. Strategi apa yang Anda jalankan? Oh, strategi pertama aku rajin minum Palpin. Oh, iya. Yang kedua fisik. Lalu mental. Oh, mental. Iya, jelas dong, harus mental. Oh, terima kasih. Baca sungguh bagus.